Hmarhai hi tina tlanga ei pi ei pu a inthoka khawsung vawng fai le thing le tuihai fai tak le ṭha taka lo sawngbawl hlak an ni a. Thil ṭha thaw, nun dan mawi, tlawmngainahai kha vawisun ni chen hin vawng nung zing a la ni a. HYA hai chun tuihnar khup le lam sukfai le thil dang dang thawin hun an hmang hlak a. An thaw zo vawng phat le hun hlimum tak an hmang hlak a nih. Pasalhai chun tui lamhai dam le a ṭul ṭulhai an thaw hlak a. Nuhmeihai khawm chun tui dam lo chawiin, thinghai dam lo la khawmin, a ṭul le a poimaw maw an lo thaw hlak a. Tlangval hawk lak, pasalṭha tak chapahai chun a ṭul le a poimawhai thawin tui lamhai, tuihai dam an sukfaiin an thaw hlak a. HYA hai hi inpak an um tak zet a. A sur a sa hril lovin, ruopui nisa sa veng vung kara ka sawl ka kham khawm ti loin sin an thaw hlak a. Vawisun khawm an bei nasa khawp el, HYA inpak an um khawp el. Tina tlanga inthoka tuikhur hai sukfai hun an hmang a, vawisun ramhnuoia. An lai te kong che mo ka ti. An mi jor. Hiu puru pura lai ka thu na mo. Vawisuna HYA hnatlang, tlang sin fe hai a fe an ṭhahnem khawp el. Tu ta khan kan lang nuom naw ni aw. Mister Pi ding lo tam a. An thaw zo vawng phat le hmarcha tang hme inhnik tawk tak el an hme hlak a nih.